Abarim UPDS asong kejalin pon inut bahini atum Dipu Civil Hospital kedam matawar chetogalong kedo abarim UPDS Welfare Society asahem kotha narkep alongli joy pen CEM rong hanga sopo sengdon rong hanga phan jor chong hudet pusi abarim UPDS claim bang atum pen piniaru niphai krisir kebani District Press Club of Karbi Anglong asahem along pherang ke amai long pen pangdak pon hem isi pulote ajad alam sitame ke patu ave joy pen sai ke claim ave ajad asai le claim sitame chingki chingwai pensi claim pontiti sitame nona por pirthe chikirla tanglo tangka joine methanga hemamunit pensi hutur nangman kaching hon kaching jinso apor ave lapen joy pen sai langno ke claim pen ipamang hu prongtado lason thak si abarim UPDS asong penta nona por lason alam nang klang tanglo kedam tanga por hut UPDS claim bom hut pensi bang solong le railo rada ke sungmate hilowing adim pen dipurong supialong ke sokachelang ke bang pen chenglok prek jam asai ke claim hut ke bang pen ke sanga bo hadin usi hik pon pen penangan rada tum ke jogwanta long ponlo laben long le pata long sitami Karbi National Trust usi amen tok ponlo bonta nona bangke UPDS kechari pon inut bahini atu lapuson Karbi arat along le kacho jor kanghu along ke nilidum chikroi dun thekthi nilidum chedon thekthi athema lapasol lege nam ke lake inut bahini komaine akhi gali lake Karbi along arat akhi lasila solong lege bangke nilidum pota amatame Karbi National Trust usi nilidum amen bibi lasila ke UPDS det chota kali Karbi akhai bade Karbi along arat thanas tambe Ladak nilid ni hang pen kewang seinanga celang pen danglok official lakam kewang pen danglok sitame ladak kesang itu laso ambida nota dolo lapen asose ki pije fase itu training pang domo athe labang solong leke UPDS lapen Bharat Sarkarang bong lamdon chetok pen api UPDS along claim bang phatum doan chirung cherek pensi bang so hemtame parjapon lo lasi along leke jorvek abang phatum lapen ke namdun vek abang phatum ta lapuson chini lorpen ke claim ke chokche pusi jongpon bangso sailong ke jorvek abang phatum amen lake long sodar senar bamon timu harvish ronghang mohon be elvin ronghang hengdom teron harlong teron lapen penangan amen klangpon lo bangso long MP Horen Singh beta kacherap dun do puta nang pachini dun Jorel Adam ke ini per kotalong 35 lakh million bonus. Mana bang kalau 35 pulau, mana bang 25 pulau, kita agent bi bang ke 35 lobon. Tapi nalong bang already sell, la bang ke sini kamil hai. Ini bayar mana ala kotalang diklan dak lo. Lapen along leki namdun abang phulake CEM Dr. Tuliram Ronghang asopo sengdon ronghang tu kotha isipen lak thongkep rap hopen namdun kadok kawe kotha nerke balong leta namdun dedlo puta nang pachini dun asopo amen didolo singdon lama la bahnya pun dulu ini dah pandang ini dah along le bang urdi jorel Adam ke ini per kotalong 35 lakh million bonus. Mana bang kalau 35 pulau, mana bang 25 pulau, kita agent bi bang ke 35 lobon. Tapi nalong bang already sell, la bang ke sini kamil hai. Ini bayar mana ala kotalang diklan dak lo. News Report Karbi Anglong Live